Ekitabo kya Danieli eshuura ya kataano. Engaro okuhandiika aha kisiika omu bugyenyi bwa Belishaza. Omugabe Belishaza akateekyera abakungu be rukumi obugyenyi bwingi munonga, yaanywera viinyo omu maisho g'abo bakungu rukumi. Belishaza ku yaashomire ati ahari viinyo, yaaragiira kumureetera ebintu by'ezaabu n'efeeza, ebi Nebukadeneeza ishe yaanyagire omuri hekalu ya Yerusaalemu, ngu we n'abakungu be, abakazi be n'ebinyanshunju bye babinyweise. Batyo baamureetera ebyo bintu by'ezaabu n'efeeza ebyaihirwe omuri hekalu, enju ya Ruhanga, omuri Yerusaalemu. Omugabe, abakungu be, abakazi be n'ebinyanshunju bye baabinywaisa, baanywa viinyo, baahimbisa baaruhanga baabo b'ezaabu, b'efeeza, b'emiringa, b'ebyoma, b'ebiti, kandi n'ab'amabaare. Ahonaaho enkumu z'engaro y'omuntu zaareebeka, zaahandiika aha kisiika kya Nyaruju y'omugabe aharikureebana n'ekikondo ky'etabaaza. Omugabe yaareeba egyo ngaro neehandiika. Ku yaagireebire, yaahinduriza aha maisho, yaayemereza omutima ahabw'ebiteekateeko, amanyaanya gaamunyukuka, esiiso z'amaju zaakomangana. Omugabe yaataka n'eiraka rihango naagira ati, Nimundeetere abafumu n'Abakaludaaya n'abarikuragura eby'enyonyoozi. Abo banyabwengye b'omuri Babulooni ku baizire, omugabe yaabagira ati, Weena oraashome ekyo kihandiiko akakinshoboororera, naija kujwekwa omwenda gwa bujwa n'omukuufu gw'ezaabu omu bitsya kandi abe omutegyeki wa kashatu omu bugabe. Batyo abo banyabwengye b'omugabe baataahamu, kwonka baaremwa kushoma ekyo kihandiiko n'obu kwakuba okukimushoboororera. Omugabe Belishaza yaayemereza munonga omutima, yaahinduriza aha maisho, abakungu be baashoberwa. Nyina omugabe, ahabw'okuhurira ebigambo by'omugabe n'abakungu be, yaataaha omu nju y'obugyenyi, yaagira ati, Karamaare, Nyakusinga! Reka kwemereza omutima ahabw'ebi orikuteekateeka, n'obu kwakuba okuhinduriza aha maisho. Reeba omu bugabe bwawe harimu omushaija oine omwoyo gwa baaruhanga abarikwera. Nangwa n'omu busingye bwa sho, okuhweza, okwetegyereza n'obwengye nk'obwa Ruhanga bikaba bimureebekamu. Kandi sho, Omugabe Nebukadeneeza, akamugira omukuru w'abafumu, abahi b'obwengye, Abakaludaaya n'abarikuragura eby'enyonyoozi. Ahabw'okuba ogwo mushaija Daniyeli, ou omugabe yaayetsire Beliteshaza, akareebwamu omwoyo murungi n'okwetegyereza, akaba abaasa kurootorora ebirooto n'okwita ebishaakuzo n'okushoboorora ebiremire. Mbwenu nibamukwetere, naija kushoboorora n'eki. Daniyeli okushoma ekihandiiko. Bwanyima baareeta Daniyeli omu maisho g'omugabe. Omugabe yaamubuuza ati, Niiwe Daniyeli ow'omu Bayuda abaanyagirwe, ou tata omugabe yaihire omuri Yuda? Mpuriire nibakugambaho ku oine omwoyo gwa baaruhanga abarikwera, kandi ngu okwaka, okwetegyereza, n'obwengye ebirikukira eby'abandi nibikureebekamu. Baanyetera abanyabwengye n'abafumu kushoma eki kihandiiko n'okunshoboororera amakuru gaakyo, kwonka tibaakibaasa. Mbwenu mpuriire ngu iwe noobaasa kumanyisa amakuru g'ebintu n'okushoboorora ebiremire. Hati ku oraabe noobaasa kushoma eki kihandiiko n'okunshoboororera amakuru gaakyo, noija kujwekwa omwenda gwa bujwa n'omukuufu gw'ezaabu omu bitsya kandi obe omutegyeki wa kashatu omu bugabe. Daniyeli yaagarukiramu omu maisho g'omugabe ati, Ebiconco byawe guma nabyo, n'ebihembo byawe obihe abandi. Kwonka nyowe naaza kushomera omugabe eki kihandiiko, kandi mmushoboororere amakuru gaakyo. Nyakusinga, Ruhanga orikukira boona akaha sho Nebukadeneeza obugabe, okurangaanwa, ekitiinisa n'obukuru. Abantu b'amahanga goona n'enganda z'endimi ezitari zimwe bakaba bamutiina, batetema omu maisho ge ahabw'obukuru obu Ruhanga yaamuhaire. Akaba aita ou arikwenda kwita, akiza ou arikwenda kukiza, atunguura ou arikwenda kutunguura, agarura ahansi ou arikwenda kugaruraho. Kwonka ku yaayetungwire, yaagangaaza omutima gwe, yaakora eby'amaryo, yaihwa aha kitebe ky'obugabe, n'ekitiinisa kye kyamwihwaho. Yaabingwa omu bantu, omutima gwe gwahinduka nk'ogw'enyamaishwa, yaatuura n'enturegye, yaarya obunyaatsi nk'ente, n'omubiri gwe gwaguma nigutondwaho orume orurikuruga omu iguru, okuhitsya obu yaamanyire ngu Ruhanga orikukira boona niwe ategyeka obugabe bw'abantu, kandi akabwemekamu ou arikwenda. Kandi naiwe omutabani Belishaza tocuriize mutima gwawe, nobu oraabe omanyire ebyo byona, Kureka oyetungwire, waagomera Mukama w'eiguru, baakureetera ebintu by'omu nju ye, iwe, abakungu baawe, abakazi baawe, n'ebinyanshunju byawe, mwabinywaisa viinyo, mwahimbisa baaruhanga b'efeeza, b'ezaabu, b'emiringa, b'ebyoma, b'ebiti, n'ab'amabaare abatarikureeba, abatarikuhurira, nobu kwakuba okumanya. Haza Ruhanga, ou omwitsyo gwawe guba omu mukono gwe, Kandi orikutegyeka orugyendo rw'amagara gaawe rwona, tiwaamuha kitiinisa. Nikyo ayoherereize egyo ngaro, ekahandiika eki kihandiiko. Kandi ebihandiikirwe nibyo ebi, Mene, Mene, Tekeeli, Parasiini. Kandi oku nikwo barikukishoboororwa, Mene, Ruhanga abazire ebiro by'obugabe bwawe, yaabugarukiza aho, Tekeeli, opimirwe aha minzaani, waashangwa otahikire, Peresi, obugabe bwawe bubaganisiibwemu, bwaheebwa Abameedi n'Abaperesi. Ahonaaho Belishaza yaaragiira ku bajweka Daniyeli omwenda gwa bujwa n'omukuufu gw'ezaabu omu bitsya, kandi baamuranga ku arikwija kuba omutegyeki wa kashatu omu bugabe. Kwonka ekyo kiro Belishaza omugabe w'Abakaludaaya yaitwa. Bwanyima Dariyo Omumeedi yaaheebwa obugabe aine emyaka 60.